ពេលយប់នេះអាត្មាចង់និយាយអំពីរឿងការលួចនិងការប្លន់តិចទៅតាមធម៌វិន័យរបស់ព្រះពុទ្ធមើលទៅប្រធានបទដូចជាចម្លែកណាស់ញោមប្លន់ដល់រឿងលួចនិងប្លន់សោះអ្នកណាមិនដឹងថាប្លន់ដើម្បីលួចមិញប៉ុន្តែនឹងសម្រាប់ខាងសង្គមទេតែនៅក្នុងធម៌វិន័យនេះអាត្មាជឿថាពុទ្ធបរិស័ទនៅក្នុងស្រុកខ្មែរយើងប្រមាណជា 90%មិនស្គាល់អ្វីទៅដែលហៅថាការលួចនិងការប្លន់នៅក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះពុទ្ធទេនៅក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះសម្មពុទ្ធក៏ព្រះអង្គនិយាយពីរឿងការលួចនិងការប្លន់ដែរដែលវាមានរូបភាពប្រជិះប្រជិះគ្នាជាមួយនឹងការលួចនិងការប្លន់របស់មនុស្សក្នុងសង្គមប៉ុន្តែវាមានលក្ខណៈល្អិតល្អិតបន្តិចធ្វើឲ្យមនុស្សដែលមិនបានសិក្សាសង្កេតពិនិត្យមិនយល់កន្លែងហ្នឹងអាចនឹងច្រឡំថាជារឿងផ្សេងដែលក្រៅពីការលួចនិងការប្លន់ដល់ពេលអញ្ចឹងអាត្មាគ្រាន់តែធ្វើការបើកបង្ហាញឲ្យញោមបានដឹងអស់គ្នាទេព្រោះយើងជាពុទ្ធសាសនិកវាគួរដឹងកន្លែងហ្នឹងដែរណាញោមកុំឲ្យឆ្លោះប្រកែកគ្នានៅក្នុងពេលបុគ្គលណាមួយធ្វើការលួចនិងការប្លន់ទៅយើងមានខាងកាន់ជើងនិងមិនកាន់ជើងណាមួយថាមិនលួចទេមួយថាលួចអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងអាត្មាគ្រាន់តែធ្វើការបញ្យល់ឲ្យញោមបានយល់កន្លែងហ្នឹងតើការលួចការប្លន់ក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចញោមបាក់ស្ដាប់ទៅញោមអាត្មាផ្ដាសាយនេះរត់នេះទឹកម្ដងមានទឹកញ៉ាំទឹកកណ្ដៅផ្ដាសាយអាត្មានិយាយអំពីការលួចនឹងការប្លន់របស់មនុស្សសង្គមរបស់មនុស្សក្នុងសង្គមនឹងសិនវាមិនពិបាកមើលទេខ្ញុំរឿងការលួចមានន័យថាការបំភាន់ភ្នែកការបំភាន់ភ្នែកបំភាន់ចិត្តរបស់ម្ចាស់ទ្រព្យនឹងកំឲ្យគេដឹងខ្លួនហើយខ្លួនឯងកាន់យកទៅអញ្ចឹងណាលួចឆក់អានឹងយើងមិនពិបាកមើលទេការព្យាយាមធ្វើឲ្យម្ចាស់គេមិនដឹងខ្លួនឲ្យខ្លួនឯងកាន់យកទៅនៅទ្រពរបស់ជនតីអានឹងគេហៅថាការលួចខ្ញុំភាសាខ្មែរលួចគឺអញ្ចឹងលួចហ្នឹងមានន័យថាការព្យាយាមធ្វើឲ្យម្ចាស់ទ្រពហ្នឹងមិនបានដឹងហើយកាន់យកទៅអានឹងគេហៅថាការលួចទូចោលួចគោលួចក្របីហ្នឹងពេលណាគេដេកលក់ហ្នឹងទៅទៅលួចទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យម្ចាស់គេដឹងលួចឲ្យគេមិនដឹងខ្លួនអានឹងគេហៅលួចអានឹងគេហៅលួចបែបបែបរូបភាពខាងក្រៅនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងមិនពិបាកមើលទេខ្ញុំរឿងលួចហ្នឹងខ្ញុំគង់យល់ឥឡូវហ្នឹងតែអាត្មាក៏លើកបន្តិចមកព្រោះប្រារព្ធចង់និយាយពីរឿងការលួចនៅក្នុងសាសនាដល់ពេលការប្លន់ការប្លន់វាផ្សេងពីលួចខ្ញុំទ្រពហ្នឹងយកទៅបានដូចគ្នាប៉ុន្តែការប្លន់ហ្នឹងគឺជាការធ្វើឲ្យម្ចាស់នៃទ្រពហ្នឹងมันអាចតបតបានការតែកំហែងយកគម្រាមយកតែម្ដងហ្នឹងច្បាច់កយកបណ្ដោយយកទៅដូចគ្នាអត់មានលួចអត់មានលាក់អត់មានលៀមអីទេអត់មានបំភាន់ភ្នែកអីទេអាហ្នឹងនៅមុខម្ដងគេថាការប្លន់ហ្នឹងខ្ញុំអាហ្នឹងរឿងប្លន់ណាវាមិនពិបាកមើលទេក្នុងសង្គមយើងគឺអញ្ចឹងលួចហ្នឹងគឺមានអត្ថន័យថាព្យាយាមឲ្យម្ចាស់ទ្រព្យហ្នឹងមិនដឹងខ្លួនហើយកាន់យកទៅដោយវិធីណាមួយក៏ដោយធ្វើខ្លួនឯងក្តីប្រើគេក្តីនឹងហៅថាលួចដល់ពេលការប្លន់គឺការធ្វើឲ្យមនុស្សដែលជាម្ចាស់ទ្រព្យហ្នឹងអត់អាចតបតបានកំហែងគម្រាមច្បាច់កយកទៅតែម្ដងនៅចំពោះមុខអាហ្នឹងគេហៅថាការប្លន់មិនពិបាកយល់ទេការលួចនិងការប្លន់ការលួចនិងការប្លន់ប្រភេទនេះខ្ញុំប្រសិនបើភិក្ខុទៅធ្វើអញ្ចឹងគាត់ធ្វើទៅបួសហើយធ្វើអញ្ចឹងចុះបួសហើយលួចគេភិក្ខុណាបួសហើយដើរលួចគេលួចដោយអាត្មាបានពោលមិញហ៎ដើរទៅផ្ទះអ្នកស្រុកលួចនេះលួចនោះឧទាហរណ៍ទេហ្នឹងឬប្លន់គេហ្មងទៅកន្លែងស្ងាត់ស្ងាត់ពីខោតនោះអាចធ្វើបានដែរក្នុងព្រៃហ្នឹងបាច់កគេយកហ្មងការលួចនិងការប្លន់ប្រភេទនេះណាដែរពីខោណាធ្វើទៅប្រសាមពុតមិនបានហៅនៅនឹងថាជាមហាចោរទេការលួចបែបហ្នឹងមិនមែនមហាចោរទេតែការលួចផ្សេងពីហ្នឹងណាដែរវាល្អិតជាងហ្នឹងអាហ្នឹងហៅថាមហាចោរចាំអាត្មាបញ្យល់ចុងក្រោយហេតុអីមិនហៅថាមហាចោរអាការលួចនឹងការប្លន់ប្រភេទមិញសំបីវាធំទលំទលាយក៏ដោយលួចគេមកប្រទេសលួចគេមកស្រុកមកភូមិ
mà phôm nó lôi miền sao mũi lôi mòn lôi tia lôi cô của bay với ta plon cái plon mà đong plon sọc được chào mai muốn nó phạm rồi tiền thì chào mai muốn phạm rồi nên không bị trai bị đó lục phôn chẳng pro rừng bất viên chẳng bền mà đủ mai muốn cái đa crom crom đình thì chẳng từ na từ crom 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 và từ cái từ plon nó cái khai con toạp chạm bà nó cái bờ mồ này thằng pụ rồi nợ đôi đôi con sầm buồn thằng từ plon đong đong phạm rồi bị rồi mình nghe miếng thấy đọc một thầy nè chào mày muốn tranh plon mà đong ở tầng cô của bay nữa sọc phù mong những ban thì miền bị mùi cái hà ta chào hà rồi nè bị sa thái hà hà và mà rồi rồi cứ rơi này cái này gì từ tam cùng bị bị trai bị đó nó ta chào hà rồi là vì hôm nay dưới bây giờ bị nó một ra chào mà nè lụi mòn lụi thiếu cái chào hà rồi đấy ta mình ấy đúng không chào hà rồi nằm bữa đó chào hà rồi nó ghi xuống nói dọc pram rồi nè từ lụi mày mòn tôi cho việc khóa mùi khóa bí của cái hai cái đó chào này thay thì chào pram rồi chẳng đây à vậy để tham ăn gì từ mình nhé trong này gì tham được sẵn ba nè đang chưa có hòa ban được thuê ca lôi nâng ca plon mình men đã mình nè pin nè đây thuê ở cái đâu bên sọc bên tê rư bị khẩu xa mà này để bùa thở hỏi chân lôi chân plon đôi kê đôi ảnh tôi chỉ thuê tới miền ca biết biên chỉ vật bỏ mà nu bật cô bật cơ bay ở sai trong ca nè sọc tăng phum tăng sọc ở đời rụp hiệp này ca plon nâng về cái đâu cả hai đôi chân tra ơn cả đời khô khơ cả đời bàn tay lúc mà bàn hai bực cô lo nâng tha chim hà chào ấy tôi với nhau miền ca lôi khá là ẩn mềm tên rồi hốt đó mà nụ đại bị cha là nạt đó lưng dù thà nụ chỉ ca chui thay một tiết phòng bàn tay vì chỉ ca lụi đại chỉ ca lụi một hệ nông vật giam bố thà ta chào chào bàn thầm mà nông bình dù ta ca lụi mấy hai ta chào mà hà chào à lớn thì dưới ẩm bị ca lụi nâng ca plon bị giang tiết thầm mà phải chạy hàng đám tích thà ca lụi cứ ca bầm phoàn bầm phèng phần này bỏ mà chả trộp nó mà nói cái đằng mà nói cái khơi nhá từ giờ từ nó hạ thật lùi mày chứ đặc biệt cả plon nó ngọt miên chậm bạch cầm băng phần này tới từ dùng bùa mốc cầm riêng cầm hái sừng cọt sừng cân dâu tại mà đòn chúng nè cầm lang nó bỏ mà chả trộp nó dâu từ dùng bùa mốc tại mà đòn mình ai to bà bạn anh đang hạ thật cả plon cả lùi cả plon và phần đấy mình hạ thật mà chả mà hạ chào thì chậm này ai cả lùi nâng ca plon nơi tất thể bàn chú mô tham hà chào nhưng vừa đáp với tuần chú mô tham hà bàn vô sự đây nâng bàn anh dây anh nhôm chạm dần lại nâng thời chạm dần ca lôi nâng ca plon nơi tất thể rồi bỏ một nụ bàn hai tham hà chào à lỡ tham hà này dây bởi rương ca lôi nơi tất thể cầm tuần dây bởi rương ca plon này nhung dây bởi rương ca lôi nơi tất thể để hai tham hà cháu nó ta cờ cà lụi những dạng mình nẹ na mùi đai chia diêm để gì chia diêm phơ từng vừ chia diêm bẩn dồi chôn đất tây nắng nè ao miên ca phoan phèn ao miên ca dồi chả lòm báo tơ chỉ chùi kênh bờ vánh tơ chỉ sừng cừu sừng cọt sừng cấn tơ chỉ ăn ở cừu khâu tơ chỉ trơ trơ tơ chỉ khâu ca chia diêm bẩn dồi mà nu đòi xem mặt tập thể bỏ luôn thôi ao bộ kê nước miền ca rồi cho lòm hoàn phèn xem tha bộ cô nương anh chỉ nhẹ chui nhớ cái nhung xem tha chỉ bộ cô sập bờ xem tha chỉ nhẹ chui chỉ nhẹ nòm từ đâu phê plus vàng đào pe giống như bộ kê từng con năng tự bán mà hà chào mình lôi tập thể bà này em vô lên bà công vô giống ắt châu lên ắt châu lôi gì ô thôi đi ca đẹp trăm cam bị thi đã bạt lộ thôi chứ và cả và mô bồ đề giặt mà phải buồn khai trọng rồi bạt lộ mà bọn bì bọn ông riêng chồng là đọ riêng chồng ruộng riêng chồng ấy riêng chồng ấy ca thuê cổ bia nâng à xâm pinh xâm bông ao la rắc nâng là mơm ai mà nụ phân này rẻ rẻ nâng khởi thán đi chỉ càng nghe rồi bỏ nẹ chùi và nà tam bất ca thuê tầng ngon nâng à đám bay trăm tay chỉ cường bầm phòn nơi ca vô rồi bỏ bụng mà nụ tầng lái nâng cầm ai khơi nơi ca kê nhầm nânh vì miền là ca lùi chầm nânh nâng kháng cao ít khăn nâng ưu thầy hò
cà rọ bạt lộ một bọn ong nhắn đi chỉ cả u thọ đây đăng thàn anh thơ đứng đây u thọ thà thay điệp trong cam với thế chẳng anh em muốn lộ một bọn ong đã bạt lộ pi bọn ong đã bạt lộ anh em muốn lộ tây sơn nam bập hơi cười và cả bồ đề sanh hơi buồn khát còng u thọ chẳng nữa đã bên dương chặt chay cam với thế nữa cầm đợt nữa đâu xí bẹp hà cháo từ từ chấm nấy nhá chạp đam chấm nấy chẳng bao giờ lấy dương chạp đam chấm nấy từ lơ xa đỏ dương bậc ca prabhu để xa tới thả xa đỏ muối bậc kiền lục được không cam bị thi rọ bạt bần tuột bị chăn hỏi nâng muối sam sập đô la xa đỏ muối chẳng nữa đờ pê dương bậc ca hỏi tu tới tới bần bòn đó về bòn xa đỏ về bòn đô la hỏi đờ pê dương tinh cái châu lùi mau tam là dạ vinh tru mani i mani tam i li hồ li chẳng mốc cầm hồn xem xem mốc dương chạp đam vô lùi nước tới chặt chạy đầy cá thưa xa đỏ luôn này trầm tay đọc đô la bà này vậy chứ tuột tự đọc cô ấy giống như tự sọt mà đọc bị đọc nhận tức vì khi mình là na khi ta đánh đau tới rừng đằng vì ta chẳng đánh bẹc hẳn đà rư lưu bẹc hẳn đà phòng mẹ nế nâng dây bị rương kênh nhầm đánh mùi từ lưu xa đọc à lỡ vì thi kênh nhầm đánh từ lưu thầm ở cửa thẳng đi mẹ thầm mà người đi nói thớ nữa và nó sọc đăng thầm mình là ca kênh chẳng à lỡ dây bị rương ca kênh nhầm đánh từ lưu xa đọc à từ lưu thầm ở cửa thẳng u thọ thì dùng môn thọ mà cái thật na đại bồ đề sát tam vùng vùng mà chờ nữa là bảy cái hạt là bảy nữa dùng hà tới vì chấm nành pi giang chấm nành ti muối về để kê châu lùi về trái buồn thọ mà tê sanh à lâu chẳng tới dùng để căn cấp dùng về kê lục xe từ chẳng nữa ai lùi để châu thọ mà tê sanh à dùng ai đừng kê làm màu chẳng màu đập bay chấm nành tì bay chấm nành trong tham bồ đề sát ở bồ lông màu tam phong mình mẹ đòi nai ánh bàn tay màu đòi nai thôi mà cái thực nhưng quy tơ bàn màu trở lớn anh nâng tơ kê chấm nành anh nâng cô chỉ ca kê chấm nành môi từ lưa thôi mà cái thực rư dương kê chấm nành từ lưa ấy tiệt ạ kê chấm nành từ lưa rụp hiệp ruộm u thô thà nẹ khla cọt bàn tơ châu rốm cọt đằng thà kê thơ ấy khla chấm nai lưỡi khla phần nẹ khla tiệt đằng ấy ao từ lưa cam bị thị bốt mạch xu nó mới châu lùi đòi nhưng mà châu lơ cầm nót anh đang bị tơi chậm lên dưới đó nhớ cái nè sợ đợi môi sam dập đi nhôm nó còn châu mà rơi như thế vì mình từ sam sợ là hụt đấy nhưng bị tơi dâu tục lá tới nana từ xu đánh đầu dưới bây giờ lại cắn cá ô thò chỉ cá phơi bẹp nâng chia diếm sang rụp hiệp này cao rập bạt lộ đã bạt lộ cam bị thi đi sai về trụ sùng pè riệp chòm đi nô phơi bẹp nâng nhôm đam bay lùi dâu nữ tịch hệ lùi tròn na lùi nữ cà vô bò môn nục là ngủng đúng không để cột về mặt đại cực ấy mặt đại tạm đàn đúng cột cực thà nông chỉ càng nghe sập rò chỉ càng nghe chui về miền cam về thi về miền ấy kịp sọp say chẳng chẳng ăn ăn từ lối ấy cột về mưa lại là mình chèn à nó chúa tha tới ban lối tập thể ba đài được đấy lối tập thể lại nâng sầm rạp nẹt mưa chèn nhung sầm rạp nẹt vô là mưa mè bật tiếng hát đi hai tiếng hát đi được chó là đại trời na thì bà, sầm rạp nẹt mưa chạy ô thô thay chín nhôm, đại nhôm mưa đăng tới ô thạc hơn sắt thập cái rừng lôi từng o, xua thay dương trời dương châu ruộng ấy, dương châu ruộng thưa bẹp nùng ấy, thọ đấy, đập với dương dây thanh đi chỉ cà bào, đi chỉ cà lôi, anh mình châu ruộng, chẳng có nữa, và nó sầm rạp nẹt mưa mình vô lo trời ban cái lôi tật thệ bát hỏi, cái bầm phon bầm phèng, tật thệ tròn na đại thà lôi à tròn mưa chánh với tay lên chánh, à bào prà so trời ban cái lôi bạt tật thệ bẹp nùng ta lọp bàn mà vĩnh nữ tất thể tha cái chùi thì cái thơ tê đạm bây sừng cung đạm bây dân từ đạm bây dân có châu rốn lục tật lục đầy từ vì chẳng đài a ca lui nữ tất thể bập hết năng nhung đại bà sam bồ thán đi chia mà hà chào hai đấy bàn hai ta mà hà vụ mà hà nó bị thôm vì từ lùm từ lê mà hà nó là riêng bà lấy mà hà nó phải ta bị thôm thế anh phải ta bị từ lùm từ lê phải ta bị ổ cực mình phải ta buông phô hình nóng tì bẹp năng bài thảo cật bài thật là ắt on bài thảo vừa suy chùm râu ấy chẳng thấy là vì ta mà hà nó chẳng biết đây tham bạch cát phơ bẹp nắng vì chỉ cà lột môi đài đài bị suy chùm râu á lột bẹp là ắt mình men ắt on lo thì mà này thật về là ắt nó cá mờ hỏi vì thông thế nhá vì men vì men pol pa pol thông thế nè tự ban cái lột tật thể bẹp nắng nhung prom prom dọc lùi dọc cả tới ao cái đói mình chập bạch miền đã được tây rồi tràn từ đời chất nó nhung cần mưa
bà sân nhôm với nhá nhôm chiên đã cò dù dù đâu xì ban lôi ban cả thứ xe co miệt bẹ hỏi thật ban chào lối chứ nhôm mà dương sờ lanh lôi cả bà ban na tớ dương to và dương bất đằng bất lôi dương rồng bộ rồng mọt dương bất tay bất top dương chulo bất cay sập chặt bất đồ gì vẫn ở miền bẹ khá cro thân nã đã bay lôi cả bọn nó mình nghĩ lôi ban này à can can gặp lớn can gặp bật tới tôi chỉ miền mai ban na rồi tới tới chụp bạch cả co kê dấu mình nghĩ dấu bán đấy nè vì thế bài nó mình nghe giọng bán này giọng bán tại nhạc lá thế nhạc lá thế giọng bán này và là vì thế bài mà nhá giọng bán đang mình tụ tới hỏi mà nói cái đăng luôn phong chỉ vì thế luôn giang sầm ngặt luôn giang sầm ngặt luôn ai mà cha trộm nữa nghe mình đăng thật luôn ai tự ban cái luôn pro mọi cái luôn thiệt phong mình thòm mà đá nữa hai ca lôi tật thay bài nắng vitalum từ lì trong tham mà nô đại tật tuôn dầu nơi cầm nát bài nó quỵ tròn bị sai từ lươn vừa chạ rước chạ cô ban vô mình nghe thôi cầu còn này bài nắng ban phải giảm phổ thắng đi chim hà chào thằng thôm mà bờ này anh kliền bài kliền tật toàn hà ca là gọn bàn đủ thôi chim mình tray đi chả cả kliền pe là càng càng nghiệp tế chết sao bây giờ gặp lớn từ chôn kia dạo đầy mỏng cát phơi bao nhiêu ai bẹp nắng à thay bao nhiêu rupee bạc cọ mưa của bật máy này bàn tay này ai mà ai phơi bàn mà đu tu tới đi mình vô mình chạm tới bàn kia cái bụi cỏ vậy nhá vì thế lôi bao nhiêu ai đang mình lật thì mình chờ đợi thì mình vô ông vải này bàn tay mấy nhá vì thế chia riêng mình vô ao kê nước pro vô lôi cho cả tới ao tại mặt đó nó cứ theo chi vì thế lôi mua giang lật atrong đang đại lục than thì hai chia mà hà nhưng vô về tại mà hà prai mấy prai vì thông thế nhá vì chiến đấu vì lợi ích vì xa lập hiệp khẳng à tao đang nâng lại à, đại bá sanh bồ tát mà há nè ba nước khôn ông mà há chào tăng pram đại bá sanh bồ tát đại nô vinh đấy vinh đấy bị đọt hàng bè vinh đấy nữa và ông ban để dưới chấm nói mùi đại miên lại cái nã đôi mình chẳng chạm mặt mà tiền nhảy ở sẽ đạp tại vì châu lại nông ọt bá sanh bồ tát đại mùi dây tầm mùi thà vì khâu xa mà nề rụng nà còn đại bồ hỏi phlem nè công toàn lao tha từ lụi công toàn lao tha ban từ thừa trâm tại biên cầm nết hà anh bù hỏi nâng bầm mồ bồ để sạch vì khẩu xa mà này cả thì bộ cái nã châu từ căn phùm sọc đói kêu này là bò sạch cái ai cứ châu tới nâng thừa giang na mũi đam bay ở bộ nết sọc nâng chật lòm hỏi cả thì đây bình chất dầu lùi dầu cả dầu ấy cái đòi một bồ chìa và sang bột tha vì khẩu này chìm hà chảo nhưng gần mới là ở toàn dây bị rương chập do bao kê thì ở toàn dây bị rương bàn phong dây bị rương tật chật dây bị rương vị thế bọn này ấy là đó rồi nè sau đó person bảo ai bài ai tật tới bị khẩu xa mà này đau này đã trầm trớ bây giờ person bảo ai nông này trầm trớ nữa thì mỗi phần đất mình men lâu nữa từ thời thế bàn tay phần đất lâu bàn ao đi trầm mùi men dương từ lối kê phong kê đất dương cái ao ấy nữa khởi dương lúc bạn là khi là khả năng nhôm cái ao thôi nâng mùi nữa đã pê tì pê pro kê nâng đăng côn thay dân tự cho đăng côn trong thay bị khổ nó chỉ nhẹ bằng riêng bằng hát chỉ nhẹ non play dân từ cái đăng côn trong đăng cái có bậc kiền từ anh ấy men dương từ lùi chứ men dương từ thời phóng cái đăng côn chứ cái một bậc kiền từ đó pt bấy pro chia thà là đất đăng côn đang chia thà trong thà luôn chỉ nhẹ miền sao lấy luôn đăng thân dân từ việt chạ cam một côn rư gì mà nu chặt lo chú ý kê dân từ phải hai tài nhôm chia thà từ bà sân ba kê mộc nông phơi bài nắng nè bài rư tật đại kê ao mộc bài nắng lục thà chia độ bò đại bàn mộc đời thua à cái này nắng lục hà thà chia độ bò đại bàn mộc đời thua lục trong dây nông này nè mình thà độ bò nông tách cái đôi tràn cái đôi còn dây bưu đường thái là bò đời thua cứ độ bò tách ở đây tôi kê bờ kê tràn cái đôi là bò nông chung thà là bò đời thua bàn mộc đời thua cả làng đời thua lục trong làm dây chẳng cứ sầm nào giờ bay mấy nhóm hà thà thua tại person ba bị khẩu nà chia diêm thưa kệ đi già nà mũi ao nè sọc nâng ao bài ao tắc đòi xê nhom pi bay giang mình bà lục tự thương nông phật bay giang mình đây đi nhom lục tự bị vô thoa lục tự chui nè sọc lục chỉ mình đục sân đau bật bật cọt lục ai giang giang anh chỉ nè che đằng ai giang tới sập nè sọc kề màu kề dọc bài dọc tắc nâng màu không chế tân nà mình lục tự rồi thì lục tự bị vô thoa bật bật lục tự chơi bị khẩu bị trớ và nè sọc bị chia thác của dọc màu tự anh đi kề màu được luôn kề mình mền cả vừa bỏ lục đạm bầy lùi chứ bàn tay ca thơ ao nè sọc
cá nơi cái đây bên chất bên hai chất là bên hai thật sự thiệt này cá nơi cái đây bên chất vô cho lòng đòi bà cáp xin dọc bài dâu tức năng ai không bị chết tên là bây giờ mình mô kênh lỗ cái nè và sáng bột hắn đi chìm hà cháu rồi này anh bằng viên tất thể cái tạm bật ở bờ kênh bài bờ kênh tất kì mô đây tất thể bấy năng này anh chỉ em thuở tất thể trâu bỏ kênh năng bắt ta hỏi này anh lùi tất thể kì nhưng dù lấy nhưng mơ lại năng chỉnh à trong năng đây bà sáng bột hai tham hà cháu đôi khi này là vậy để tham bàn lực là chẳng thả bởi này anh ta cho bạch cái co kê hai tập lòn mà anh ta bùng phoan phần này kê cái trọ dầu bởi kê hai tập lùi tôi chỉ ba phoan mà nụ chả làm cái này ở đây bàn tay mình vô vòng vãi nhỉ này anh mình anh lùi kê bán này chỉ lực tí bì tí bấy bộ kê nâng đần luôn kê nâng bật chặt kê nâng chập này anh đã cục này anh thua bán nằm ở đông bì đồn này anh lùi proton ha đi mình chỉ thông đông ấy đi này anh pro lưng ngông mà anh lùi bạn tai na person ba nia tu thua vi thi ao chun da tay nung yul chi nia yo bai cái đòi khosna cau kênh bấm bánh lơ bộ cả nạ luôn ai sao sầm đai nhở kê yul thạc luôn ai chi nia chui chẳng bầu chi nia sầm đai thoa nung kêu dây nung riệp chom cam vi thi nung thảo ta kê yul lội đạc luôn miên chi thân nung can dây thoa bắp bị khô bị trời thế nữa nung chim ha chao phong đài bằng ca cam vi thi đòi rum tang thoa mê cha cái đòi thoa mê cha cái đòi thòm mô cha cái đây thòm một nè cái đây tầng ó còn miền vía những cái nàn dế nó ban vía nà mua như vậy tầng ó hãy mình bên từ đường ca tiếp trăm cái mới thấy ca bạc cọp cách ca nghe rồi bỏ bị khẩu đây bạc ca nà mua cái đây rùm tăng bị ca sầu tức cùng kia tha ôm am tiền lôi tiền cả bao nợ sọc ao kê châu mộc đây prà trả chết tận nà bầy pro tham đa nợ châu lôi cả tăng nông đường cam bị thi say pro đua bà lấy ra cùng kê thả ở nóng á, mình mê đau chê tà nạ bây đăng thị đạch hạt tì mùi mê bùa nạ tì tì bì mê bùa đăng cùn tì bùa quạt trong bàn sợi bì dương đà bê tì bây mê bùa chê thả lạ tì bà côn mân ai chê thả lạ nông rương nông bàn nè bà sát bà bình chất nông rương nông bàn bà tay bà thả khá nhông cả ná miên sát thiê tức nông rương nông mân mê tìa sát thiê lòi sát thiê tức cắt chào nơ ca mà chàn tẹp chìa bát đi vào nạ thay nằm mật thẹo với chê cái chà sát thiê chì thò mà chết này cô sọ sự thi ai chui sát cho lòng tục bàn sự thi dạ ta đã tệ ao khang áp ma tên an đạo vàng và giảm phụng đại chứ nè sự thi chuyện tri sự thi chia bản lệ ở đây dạ bậc cô bậc cô đại bản lệ pramanti pram giang bình lên hỏi rồi mấy ra đăng bản giang phụ sự thi nó cứ này hàng có so lên trong này hàng ta ăn miền tây ta cái ná cạo sự thi nó rừng cho ăn miền cái đây gia thưa từng ăn nắng đại tin châu nợ lui nợ cạ nợ bài tận nợ sợ ở châu tới đây bậc ca bèm nắng và giảm phụng hạ thả lui mình men trong gần nào chỉ nè than lối chơi phần còn là chỉ nè vật vô lề bởi chọn vật đằng vật đó vật đằng cho mối bẹt thôi thu bẹt than chẳng gần nào còn tha tam bẹt riêng phần chẳng mình ai bắt để sai bán này hỏi ai định đào bàn thả hết đấy bàn tha chẳng bẹt tha lại nát những ai chung liên dây bàn để cái nè cái lô gần nào kết với mình đào cái lô vô cho lòm bàn tay đút cho ba lô hàng này nè đút miền ấy cho lòm ấy sắc xa cái này đừng bị nứt bị chay mưa bị hại bị phò từ thả cả thả đầy cả nó bị đỏ từ ngon nó được ớt miếng cái này nằm bôi trơi cho lõm cái này nằm luôn dây cho bàn luôn chẳng cái này cà rệp chom nơi bị thi cam nằm mỗi đó cùng dây từ đường sát na nông sát na dây từ đường mình đu tu tơ cái đầu nhom ao từ cà chia dây sẽ đọc giang cái này đôi mắt đây là hai thả cà lùi tật thể cứ cà chia dây mọi kề vô cho lõm hói ban phải giáo bị kề màu dây vẫn đang ngắt ruồi cáp chi diêm ở kia vô cho lòm hỏi ô vô và giỏi bị kia màu hai tham hà chào à đứng hai tha ca lôi ở tham an toàn để gì bị đường cáp lòn đi nhung đừng gì bị đường cáp lôi chứ đó bị cáp lòn mấy thứ hai tha cáp lòn bẹp tật thể cáp lòn nó vượt không bị cáp lôi tật nhung à lỡ tham gia bị đường trường sân cùng ô thô than nhóm gì nè xài chấm cà rậu xí đầm bột sân đại sờ chẳng cái nhóm dương sầm an tha về dương lụ tới với ban lui cả cầm rai mua với nâng top non thay tật thay chi thay dạng màu hơi chấm nênh khá là chất sắp hết rồi sầm rạp rùa chấm này từ lừa bụi trong cà thơ tơ từ đập bên miền hà chào khá là nè quạt mặt bàn màu cho bạch co dương dầu kì mặt bàn mặt lùa dương mặt bàn mặt plon dầu kì bàn tay quạt chi dương thơi dương tinh tuồi tuồi đâu có lại chơi nhật bán bằng khom chất ao để mà đoàn từ u thọ thanh nhôm tơ ca lụ đập về cái châu từ tinh tì xa bạt từ cái đào hột lùi tơ nem tinh hột lùi tơ nong tinh
Ai cũng tính này, ai cũng tính là na châu tính này đâu rương vía tính ta anh bán này đập bị sợi túm nữa tại tùm bột tùm những thứ ai chui mưa đó anh ơi lùi kha bao giờ na môi châu một tính tục ta anh tính bán này đã bật mọt kia tụng ngồi những thứ tính là mình ai nhớ được vì tính mình ai biết đâu tâm mình ai nhớ sạch tâm mọt ấy mà cả lâu bỏ ở đây sau thôi ta buồn rầu chẳng tới nơi sau pì rầu chẳng tới chẳng hiểu không chẳng tha pì rầu của ban chẳng tha mà rầu ha của ban đã về dương đấy về vì tên toa lại kịp chi diêm bật tì xa chi diêm bật trọ để ca lộ đồ bật ấy tầng ó nhớ cái nhóm rôm tăng ca tinh cô có bay rôm tăng ca bằng ca truy bằng ca ấy bằng bật nữ thọ mà chuyện thưa ở dương ruột nữ nó cứ thả trầm tay chỉ chân nô bao kê bàn rồi thưa tàu ca chi diêm thơ tụng ăn nó mình mềm mộc cho bạch coi dương chom chó mới nè mình mềm mộc cho chọ dương chom chó mới bàn tay ca chi diêm thưa dương tinh toa là tập thể về đầu pleasure chính mình khơi là hốt đó anh sẽ ra chất trâu tại lụ trâu tại ao anh ấy mệt mưa tới nữa à lại nó mình luôn ngóng con dây thả mình con dây thả anna ai anna cái lụi ai anna cái plon ai mò cái ai lụi kia nữa thế này anh xua thả bởi dương miền thì mới được tài dương trâu lụ ọt bởi dương miền pleasure chính xe nhá pleasure tì pí nữa để bàn lơ năng mình tới cho xua thời dương trâu tới pleasure nó ngót với ọt kịp chỉ dương bật cục từ tầng pua hói đặt hạt bởi này anh mình lụi này anh trâu tầng ngọt ca thơ bài nâng thơ chi diêm thơ giang na mối chung vinh dương nâng ở dương toàn hỏi trở tại prom tờ đại luôn này prom chia bây giờ bọc luôn này bọc cô lời kế nè cái hai thà ca plon bài hà chào đọc về ca plon bài hà chào nâng nông sát na vinh nâng dây bưu đường thang plon lục à lâng dây bưu đường bài nông bồ tát na ca plon nông bồ tát na ca plon chẳng bệnh vinh sơ điên nâng đây nhung mình chỉ miền rục hiệp xây miền sơ điên nâng đây vì khẩu rụp khá quát chị lô chị vì khẩu xa mà nê rụp khá thò mê cha rụp khá rư nà nà đòi rụp khá quát chị dìm thơ áo bồ để sát bọc lúa nó nè tình tỏa là nhóm đại ca dục hiệp chị à cha dục hiệp chị kru dục hiệp chị bộ còn nạ dục hiệp chị thơ lọp chị ấy dân tứ chị dìm bật tật thể là bọc con sân màn áo chanh khá nhóm dô lạnh nâng ấy trong dây tháp chị dìm dục hiệp chia sẻ chia sẻ rồi bọc luôn đại thọ miền bình môn đứng từ cầu lời chôn ở tây chia diêm ham chia diêm bật bằng chia diêm bật nơi tật thể rồi bọc bồ đề sát bọc luôn đại cặp bông thật là ngôn cặp bông thật ruồi xì đúng nè cầm áo ban từ tu được phép lưu xoang xây được tây lòi anh nói chỉ cá plon chỉ cá plon chia mà hà chào nó ra thế nào đi đây nếu không sắm máy premium bị khổ bằng mà dây mũi cho chị ụ thô cái lô nhôm lao đâm chỗ lên nhôm xây xây đâm chỗ lên dây dần vậy đợi nghe đi mình ở thằng má này dây lợn ụ thò rương bị khổ mỏng nữa nghe lâu còn miền ca chạy đằng ấy thì mình score không mình score từ a cha đấy ạ a cha đã xem a cha đã anh còn miền thì lệ lọ đôi ta thầm một cái thật thay thay chẳng ta điền chẳng và là quạt nước miền ở ba sa ca mà nè chiên ở miền trộm cả ta ụp thả nó nhổm thua nhổm ấy bao kia nó ngốc nơi nòng và kênh ta bài lộ ấy ta lộ nòng đã bơi chẳng à con chặt bao lộ có phải khai chưa lộc chi dập bật group từ group play mình ao miền tầm nè tầm nòng bị khâu xa mà nè rư bập bút tầm bay đập bập bút đòi mình ao chỗ máu con nòng mình ao sầm lên thầm một tê sanh á ca phần vô rồi bỏ bị khâu rụng đợt tay nó trôn màu ba sạc nó đại khát chỉ dễ bật lưới nhung đôi thời dứt đã bật bằng ôi thôi vay toa cái lưới chẳng mà nói kia chơi những ngất chân nữa nữa rồi hai đứa bạn chơi cũng chạm bài thời chẳng rùa khai sạc ca đã đại luôn thọ bàn nó tự bàn chia thời can ti đợt tay rứa tha lên bàn tự tuồn tem rồi đào pe chẳng à chạy đòn ấy giờ mai ngày môi mền chạy đòn ấy và giảm bột từ chui mà giảm bột bực lại nó bong men đồ dương đầy cho mọc như thế được làm một hai chỉ mong bầy bong ta ơn nhân tới ngứa bên nữa hỏi bong bị cha nà đòi anna cả tăng san nhiên bị cha nà mưa ta được nó ngày nắng sát nà mũi nữa để anh đặt hà cột từ sầm đài thô hỏi ban tra đằng những cái hạt bào sát đó nhúng đây bị sa mày dừng nhà mà bào sát đó mẹ đồ dương đăng giấy giấy thôi đăng giấy thôi là đã bán ọt đó chê mai cái chê thôi đăng giấy và sang phút bóng đăng bằng thà cua dây ấy hoa dây chùm bồn là nà hỏi thật bán ấy
nhớ bạn mẹ phò lấy đài vô bóng đăng chẳng đó là chẳng bọn khơi như bao giờ cá đăng miền ông bạn này xài bọn tới cái bài nó mình tới chó mày bàn tay tới vuột mà đông nó là mơ mọi cái lưu đâm đăng kia tới sạp thua prong liệt lưu ôi thà phải sam phút sắm lại thua bờ na phong yang đi yang nô ba giờ cá đăng quạt lưu to to mua về cái cọt trầm man có thằng trong chùa bộ bột vô ai nó chơi ngày nó vừa tên đấy mẹ đôi dương gì lan chụp nia phơi mình nữa miền tổ sạp này ọt không lòng tầm khai bị khai nó cho bác sợ bởi sợ phân úng đã bởi dân có trong chuộp na hạ cả bàn bà đoàn xong hiền còn lòng lộ mà chạy đo cho mình ra thì sốc chân thật phanh cùng xong là cái nhóm gần nào thật đạp thua mà đoàn chặt bài chặt tật bởi hình lộ đuổi hỏi nữa lộ nó sẽ đầy ai phải liền bỏng chỉ dìm tầm đánh cả bật bằng tham ấy tham nhôm ai thật đạp ấy là ngôn chẳng luôn bạch tơ tê chạm mà thamma bà bình giờ riêng thua ta bị thamma bỏ phong nhóm ơi đạp thua ta lần áo thì vô à thamma lưu cả dây bẹp nâng chạy đập bị lưng dây bẹp nâng được khơi như đường bị khâu nâng tháo miền toàn lời tới vậy sắp ta tham ma nhôm liên nhôm ô bị khâu lại chăng nhôm miền nhôm quan mà bảo tham ma của ta lục ta khá ao liên thoa ta bị quan thì ao ta sắp na tăng ao ta lưỡi bồ để sắp ta sắp na xây đường chỉ bị khăng có tê có tơ kềm mai có mình chăng anh mà hộp có mình chăng anh phải từ chu từ gì phải chăng nữa một sắp đây thừa ca đã từ mừng từ mưa chỉ mùi chứ tôi thầm mình sắp thoa quan liên ta bị quan để oan sân có chồng thì chẳng tạm bớt được quật khai na khai cái đầu cá bớt khơi nó bị đầu cá bớt khơi nó bị sao bao giờ đường chặt tóp trái nữa đôi bị khẩu nặng đấy đâu bị khẩu nó chết tập tha mà ba sạc năng nhồi quật cắt chặt muốn có tám mai ai đấy chồng gì chẳng sầm luôn khmai chẳng ta quật bàn tha chẳng nè tha tha này tại bữa tao khmai chẳng còn dây chẳng khmai chẳng tiếp mai ai đấy anh buồn đấy còn bán có tờ thôi còn lộp tờ thôi đập về con lộp tới tới con cọp bông thằng quỳ sạp thôi nhau mà toàn bàn bầm bàn phong bàn tịnh tuổi với bột bông đáy chứ nè sạp bàn lộp này đằng thà ba sạc tới đằng sạp bàn rốt tới là bột sạp bông cho bò tới bây giờ ngày nữa tới đó đồ luôn pro một bài hàng quạt bông thà có bông cũng này tiết quạt đang lồng na quạt đang lồng na sầm tai ấy cùng vô đây bông ngon trong gần na sầm tai mới cùng vô đây thà lồng na ba sạc nó còn đang ấy thế đập về nông bà sam bột mền đồ dừa người nào chẳng mền vậy mền nè giảm bốn chìm một nụ đầy và càng phép trầm trời nó ngọt miền lụa cả tệ phóng của đây của tôi bị khẩu nâng thật bị khẩu ai nó chìm một nụ biệt hỏi chìa chiếm bạp kê thật luôn ai chìm một đất hỏi bật bảng này nóm chôn đợt tế nó ở người tam phòng tất chất bạp nâng nhóm đầy thuơ bạp nâng chìa chiếm bật bảng nơi tất thể chôn đợt tế bồng vai bồng vụ bồng lom cầm ai kê nâng chân nhầm bì ca vô cha cha để nói mấy cái loại rossi bán nó từ cắn phần lư thay bộ cô na đại chi diêm thơ bài nâng đòi cầm đất bài nâng hai tham hà chào nè plon tập thể mũi đài thời tình toàn một đấy nhóm mưa vô lót lại nâng tham á cất tháp bài mình vô lấy đạp mà bán thì không được gì bạc rồi miền nè khác con thấy cái chỗ đôi thằng kia rơi kia giống cái này dương chỗ bon luôn dương nâng lội lại nà từ bong ấy chuyển sợi mô vi na cái lại na thằng kia lội cái bao trong ná đó chê mà ai để tiền quạt nó bị lưng ngông bể, có samanaka lối nó toàn cho bạch cà co quạt để liền đạt nữa, chọn cà co quạt, chọn chiên chọn cà bơ lơ, bạch cạch đuôi nó chiên nhưng mà hai thằng lùi, làng từ lơ tẹt quạt nó trồng bánh phồng phồng, giờ tua bắn hai thằng phlon quạt ăn chul, có samanhan chẳng, tam bật tới cà lùi thằng cà phlon nơi tập thể bài đấy nữa, lật, sai từ bàn từ lùm từ lề duồng vậy, chuột bàn dù hỏi à mà nụ để trợ ban cái lôi cái chọn nó nghe ở biển ngày ngược thay em tiệt phong này về tòa trống nó nghe bạn chẳng nghe nơi không rừng sân cung nơi vô bài dương con chẳng đài à bồ đề đề tê châu mộc nằm bay bà lom khăm ai nông bà lom bà tê mùi tự bà lom bà tê mùi cô lưu viêm chẳng đài à cà phê diêm cho bạch cà co kê rập dược bọ kê bàn tay sang rụp hiệp ở khơi thả chuối nè à nó có chìm hà châu mùi đài hỏi ca lôi ca phlon đòi vì thế bạp năng anh đại thừa ao nhẹ tự bàn cái lùi cái phlon nó đang khôn prom bakul prom bồ chia tự tâm mong anh ấy dụ na vì mà quỳnh tỷ giang bàn diệt tham ăn được khơi nhà dây rừng nâng tàu cái lô mà đằng ai đằng thằng nâng cô chỉ cá lùi đai chẳng nhà bàn cái hà ta chào chào nó phụ mà đủ là ngông nó ao tàu vập lá khơi nhá chào na bực khơi lùi mòn bóng nó to cái lùi mòn anh nhưng mà hà chào vì là ngông đó bàn ngày mang cái thảo sẽ đáp kê ai tàng ngồi dưới nào có thở sẽ đáp kê ảnh anh tri tàng pram đã nông tư tàng bốn nữa nè
bà luôn là ngôn khai nó mưa kê ảnh hãy sẽ đạp kê phòng ở đang thật bị khâu bị trời giảm mệt bà luôn ai ngó châu tư đúng rồi mà tiền được thua môi tháng trọng đắng là thật bị khâu trời giảm mệt thưa luôn nói tuân tạch bùi dương vì là ngôn đúng bùi dương vìm toàn đăng ấy với tôi trôm trôm tạch về đây dương châu tư xuống nằm ghế nữa tại bữa thái dương đắng ai vì cô thầm biên miền nè là đây anh đăng nhắn nữa bộ nó vì mặt đăng châu tư đừng tự tầng tự tình tình tại bực luôn ai mà đăng khâu đang trời châu tư trôm trôm tư xuống kia tao với giang mất nó lại nâng ở miền hai miền phò đang muốn để chạy tỏ bài vì cái công trình lang đang là cái rương tha do tha do tha do ngừng ngùng ngất tới chẳng là một cái thì lỡ tham con này gì bên đang cho âm pi cà phlon đang cà lụi được nông dân công bài cà phlon đang cà lụi này hàng cây đang cà phlon đang cà lụi này tập thể pi đang đại bảo sản phụ hai tham cháu trong cầu này lỡ có bên đang cho nhom tam xoang cua đỏ pi về liền mình dạy tiết đấy nó khơi miền nhôm miền lục là mình dùng lại nước mặn dạy thì từ rừng tụ bán đắng nữa tại rừng hà mình ở dạy của bạn tại vậy còn thà cha nam mới tới nhôm bảo sân giờ thàm dạy không ai xuống nó bàn ta đánh đau những cái này dạy mấy năng cạnh mua thì đang cà bật na bè na thay giang ai xuống bàn ta miền này đánh đau bẹp hai pho cái đó bẹp cùng pi cái đó hồi thì hiện cho tôi giao ca vượt anh dạy bàn thà cái lô cái này tham ai cha na tới người nấy anh dạy plot đó khổ này anh đang ai cai phải bàn tại bữa toàn biên hai paul o chứ nâng mở bằng hai thế anh tôi giao chẳng ai mà tôi càng dạy chẳng